Basá riba lokual ku gobièrnu ta hasi, mi no por mi no por tuma un posishon riba esei, pero ta bon pa nos por hasi pregunta riba esei i kontrolá esei. E punto si mi ta komprendé ta riba e nivou ku e kombersashon di refineria a bini ta bai no ta unu bon. Pasobra atrobe nos no a depersonifiká e problema, nos a kue tur kos benta riba nòmber di señor Chonky Delanoy. E no por ta posibel si bo tin un PMO ku a wòrdu organisá promé ku esei ta tin un MDPT ku a sòru pa e dura, laga nos bisa, pa bo tin un operador bèk pa nos refineria. Awor aki ku tur kos a wòrdu personifiká riba señor Chonky anto ku nan a tuma nan posishon, bo tin un kasi bo por bisa un bestuurloos órgano pa bo por funshoná. Basá riba e parti ei mi ta kere ku ta hopi bon lokual ku nos premier ta hasiendo pa plaka e situashon i no duna deklarashonnan, pero kisas si nos no sa kon e e laga nos bisa e trámitenan pa e desishon siguiente riba e término duradero kiko lo bai ta, pero mi ta spera ku e desishonnan ta unu bon pasobra esei mester ta e liña kòrá pa nos pueblo. Por mester tin un bon desishon pa nos por mira durabilidat i sigur pa e e epoka ku nos tin aki pa nos por tin un pilar ekonómiko bèk riba pia ku por yuda nos sali for di e e debakel finansiero ku nos ta den.